Je borokno langmani hini hamjago o borokno dukariwo. Je borokno kubui khabai hamjago o borokno care khaya. Aw buma bufabo bwsano maya khaike bukorok saka kao. Haino hamjakmao bo belai hamjake care khaya nongo. Nung omata wansukdi nono hamjago hinui sak nangya ta khaidi. Je borokno nung care sikhaya hinkhe o borok bo bwkha baijagui bwkha thwijagui nono maya nangya ongo. Afuru o borok bo salsa nono jolijagui nini bagui hamya mangsi wansugui nono break up khainani nainai. Nung afuru o borokno muitu khlaiui nasingui tei mana kwrui bo nini aro tei phirogi phaya. Tamoni hinkhe nung jefuru bo nono hamjago care khaio belai kheno kubui bwkhabai nono hamjago. Afuru si nung bono care khaya hinkhe bini bwkha thwijakno bo bahai khe tewisa methapnai bahai khe tewisa mwthangnai. Oboni bagui no boni life o tei phirogui phaya. Aboni hamjakma jagao kwni no care khaina nangnai. Khoroksa care khaikhe tei khoroksa care khaya wngmani abo belai no chaya klaio. Haikhe no borok rokni bwkha thwijagui hamjakmao kwlui keha hamjakmao bwkha habiyangui thango. Hinkhe baya borok tini ni video bo mahaingjaka comment khlai sadi tei o video no chajaka hinkhe like share khlai ridi. O channel o kwtalungui tongkha hinkhe subscribe khlai ridi. To jotono kaham kwrwng tongbai di hambai.